ND News, ND Loke bo ta busca, loke bo ta busca. Continuando cu mas di informacionnan di importancia, ta hopi ta e muchanan yong cu ta asistiendo pa e gran weganan cu a inicia for di ayera. Caminda Corsou a sa di vence di isla di Boneiro den voleibol y tambe Vervedo a vence e team di Trinidad. E prome anochi a bay tremendisimo. Nos ta tin apertura oficial y mi ta bisa den e prome partido Barbados a bati Trinidad 3-0. Barbados tin un bon ekipo, hopi bon ekipo. Den di dos partido ta un partido hopi emocional caminda cu Corsou den fase final a logra di gana Boneiru 3-2. Un partido bo mesa nos ta hermanosnan, ta tin hopi emocion, hopi fanaticada di tanto Boneiru como Corsou. E setnan tabata ta e prome set Boneiru a gana, e di dos set Corsou a gana, e di tres set Corsou a ganele, e di cuater set Boneiru ta bounce bin back e ta gane, y den e di cinco set tabata hopi interesante, Corsou ta logra gana e di cinco set y gana e partido 3-2. Y con bay ta tin hopi hende den weganan, meneer Eugenio? Sigur, e publico tabata basta bon, anto mi ta kere cu pa awe y mañan lo bira mucho mas grandi, pasobra mes bien anima nos muchanan, pasobra sin e animo di publico nos no ta yega, dus mas hende, mas miyon pa nos. Y ki dia ta e ultimo wega mes, dus wega di campeonato? E final ta diadomingo. Pa 4 or tin e weganan pa di 3 y di 4 puesto y pa 6 or nos tin e wega finalísimo.